Diyos Maraynaldo po sa tuya gabos, as in welcome sa selebrasyon kan misa nin banwaan. Kaiba kan sa tuya mga personal na intensyones, ang Santa Misang ini dinudulot bilang pasasalamat as in petisyon ni Lorraine Evanen and Robert Eifert Jr., Lorraine Ivana Clarete, and Evan Lawrence Rubio. Thanksgiving for all the blessings received by K. Marie Giorno. Thanksgiving and special intentions of Mel Matias and family. Special intentions for complete healing of Maria Faydona Rodriguez, for divine guidance, safety, and financial stability of Arnaldo II and Cindy Bunyag, Michelle Angela, Arnold Corby Bunyag, Maria Faydona, and Jerome Rodriguez, offered by Binang, for safety and good health of Viel Maria and Gerald Chudor Rodriguez, Carmen and Corvin Joseph Bunyag, offered by Binang. Petition Mass for safety, offered by Decena and Liantero family. Protection from typhoon, offered by De La Cruz, Oliva, and Botin family. Prayer for the eternal repose of the souls of Father Luan Harsha and Sol Saez, eternal repose of the souls of all CRC and LLFCC members, for the souls of Arnaldo, Arvin, Arnold, Remedios, Rolando Jr. and Sr., Maria, Alfredo, Jose, Angelica, offered by Binang, eternal repose of the souls of Giselle and Atara Alicia, offered by Lorna Dasian, for all the souls in purgatory, offered by De La Cruz family, for the souls of Ulysses, Juanita, Monica, Felisa, Geneva, Rolando, Melicio, and Margaret, offered by Carlo Butor. Sa gabos po na nagdulot, salamat. Ngunyan iyo ang ika-32 na Domingo nin taon. Asin sa tuyaman pinagseselebrar ang kafiestahan kan dedikasyon kan Basilika ni Juan Laterano. Ang selebrasyon niya tungunyan panginginodan ni Reverendo Padre Jason Gaite, Formator, Holy Rosary Major Seminary. Matindog po ang gabos asin maugmang awiton ang awit sa pagpuon. Kaugmahan na dahil makakaagaw, kundi kapuya sa sabuyang tahan. Kaugmahan na dahil makakahalik, kung kami sa imo pinakuli. Sa ngarang ka na maasing kanaki, asing ka ni Espiritu Santo. Amen. Ang kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Mga tugang sa kaibahan kan sa tuya mga personal na intensyon, sa tuya man na idulot ang Santa Misang ini para sa pagpapasalamat niya to sa gabos na biyaya na sa tung inako sa satong buhay. Siring man, sa tuya man na ipamibi ang kaumayan kan gabos na nagehelang. Ipamibi taman ang mga naapektuhan kan nakaaging lindol, kan nakaaging bagyo, na lugod sinda dai mawaranin paglaom, kundi padagos na magkapot sa saydang pagtubod sa mahal na Diyos. Siring man ipamibi taman na kita iligtas nin mahal na Diyos sa nagdadangadang na makusog na bagyo. Yes. Kasin girumdumon taman ang mga tawong pinangakuan tang ipagpamibi. Ngunyan mga tugang sa tuya ng akuanan sa itong mga kasaalan, tangani magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo.
Nagkukumpisal ako sa Dios na makakamhan, asin sa indo mga tugang, na nagkasala ko din makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuri ang sala ko, kaya nangangadji ako ki Santa Maria, danay na Berhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangnan tang Dios. Maherak malugod sa tuan Dios na makakamhan asin pakapatawadan sa to mga kasalan, darahong kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Sa Diyos sa kaitaasan. Ang murawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa daga katulinongan, sa mga taong maramay ang sambawing ika, pinapanguraway ika, pinapasalamatan ika. Uli ka, dakula ko, kamurawayan. Kagurang na Diyos, Madre langit no, Diyos Amang makakamhan. Kagurang na Jesucristo, kagurang na Diyos, Cordero kan Diyos, hakikan naman. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinapan, kaheraki kami. Kasalan kan kinapan, pagdoaan sa mo pagkimahera. Ika na nagtutukaw sa too ka nama, kaheraki kami. Na ikasalaan banal, ikasalaan kagurangan, ikasalaan turong kahalangka. Jesucristo kaiba, kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Mamibi kita. Diyos Ama sa langit, inapudmoan sa imong banwaan na maging sa imong simbahan. Sa imong ngaran kami nagkatiripon, tanganing sambahon, kamutan, arugon, asin sundon mi ika, sa buhay na daing kasagkoran, sagkod sa kaadean na sa imong panuga. Uli kay Jesucristo ang kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaiba mo asin in Espiritu Santo, nabubuhay asin nagahade, Diyos sa kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. Matukaw po ang gabos. Pagbasa sa libro ni Propeta Ezekiel. Ipinag-iba ako kan lalaki sa trangkahan na atubang sa sirangan.
Dangan nahiling kong nagdadangadang hali sa sirangan an kamurawayan kan Diyos nin Israel. Ang tingog nin Diyos nakakaarog sa hagub-buhob kan dagat, asin ang daga nagliliwanag huli kan sa iyang kamurawayan. An kamurawayan nin kagurangnan nag-agi sa trangkahan, sa sirangan, dangan naglaog sa templo. Initaas ako kan espiritu nin kagurangnan, dangan dinara sa patyong nasa laog, kung sa nahiling kong napano ang templo kan kamurawayan nin kagurangnan. Nagtindog sa kataid ko ang lalaki. Dangan, nadangog kong nagtaramsako ang kagurangnan hali sa templo. Aki nintawo, uya digdi ang sakong trono. Mag-ierok ako digdi sa kaibahan kang banwaan nin Israel, asin pagahadean ko sinda sa gudpaman. An sakong banal na ngaran, dain nananggad didigtaan kan mga Israelita, asin kan sa indang mga hade, sa paagi nin pagsamba sa ibang Diyos-Diyos, o sa paglubong kan mga bangkay, kan sa indang mga hade sa lugar na ini. Tataramon kan kagurangnan. Salmo responsorio, abanggayon kan sa imong ineerokan kagurangnan, mapangyaring Diyos. Abanggayon kan sa imong ineerokan kagurangnan, mapangyaring Diyos. Maski ang dignos nagkakakuanin harong, asin ang balin sayawan nakakakuani sa diring salagan para sa iyang mga siwo. Diyan sa harani kan sa imong mga altar o kagurangnan nin mga hukbo, sa kong hade asin sa kong Diyos. Abanggayon kan sa imong ineerokan kagurangnan, mapangyaring Diyos. Baladan ang mga nag-ierok sa imong harong, danay na inaawit ninda an sa imong kaumawan. Abanggayon kan sa imong ineerokan kagurangnan, mapangyaring Diyos. Paladan sinda na an kusog yaon sa imo, na nasa puso ang mga dalan pasiring sa Siyon, mantang linalakaw ninda ang kapantayan nin baka. Ini ginigibo nindang sarong lugar nin mga burabod. Ini pinapanuman nin mga sapa, kan amay na uran. Abanggayon kan sa imong ineerokan kagurangnan, mapangyaring Diyos. Kagurangnan, Diyos nin mga hukbo, hinanyugaan sa kong pamibi, himatea o Diyos ni Jacob. Abanggayon kan sa imong ineerokan kagurangnan, mapangyaring Diyos. Ang kagurangnan iyo ang samong parasurog, asin mamuraway na hade. Binindisyonan niya kami, nin karahayan asin onra. Karahayan dain niya isa sa yuma sa mga naggibo ning matanos. Abanggayon kan sa imong ineerokan kagurangnan, mapangyaring Diyos. Ikaduwang babasahon na halis pagbasa sa enot na surat ni San Pablo sa mga taga-Korinto. Pareho kaming mga trabador nin Diyos, kamo iyo an sa iyang uma, kamo man an edifisyo nin Diyos, susog sa balaog na itinao niya sa ko. Ibinugtak ko ang edifisyo, ang pundasyon kang edifisyo, siring sa sarong matibay na paratugdok. Mantang iba ang nagpapadagos kan konstruksyon. Alagad ang lambang saro dapat na mag-ingat sa pagtugdok. Huli ta ibinugtak na nin Diyos si Jesucristo bilang iyo sa nang fondasyon, asin mayo na nin ibang fondasyon na pwedeng ibugtak. Igwa ning matugdok sa fondasyon na iyan na magamit ning bulawan, plata,
o mahalagang bato. An iba, magamit nin kahoy, duot o uhot. Mahihiling ang klase kan trabaho nin lambang saro kung ihayag na iyan sa aldaw ni Kristo. Huli ta sa aldaw na iyan, ihahayag nin kalayo na iyo an mabalo kan trabaho na ginibo nin lambang saro. Dainin do aram na kamo ang templo nin Diyos, asin ang Espiritu nin Diyos nag-ierok sa indo. Ang si isay man na maglaglag kan templo nin Diyos, lalaglagon man nin Diyos, huli ta ang templo nin Diyos banal. Asin ang templong iyan, kamo mismo. Tataramon kan kagurangnan. Matindog po ang gabos sa pagrukyaw kan marahay na bareta. Babasa ilo. Asin sa saimong espiritu. Pagbasa kan banal na ebanghelyo susuki sa Juan. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Madali na ang piyesta ng Paskwa, kaya nagduman si Jesus sa Jerusalem. Duman sa templo na abutan niya ang mga nagbabakal nin mga baka, mga karnero, saka mga salampati, sagkod ang mga pararibay ning kwarta. Kaya naggibo siya nin panghampak na pisi, asin inalaw niya paluwas sa templo, ang gabos, sagkod, ang mga karnero, saka mga baka. Pinaparalintok niya ang mga lamesa, kan mga pararibay ning kwarta, asin winaragas an sa indang mga kwarta. Sinabihan niya ang mga paratinda nin mga salampati, halean nindo iyan digdi, dahil nindo paggibuhon na sa udan, an harong kan ama ko. Narumduman kan mga disipulo niya, an nasasabi sa kasuratan, O Diyos, an pagmakulog ko para sa imong harong, naglalaad siring sa kalayo. Huli kan ginibo niyang ini, hinapot siya kan mga Hudiyo, ano ang tanda na ikakapahiling mo sa mo na may kapangyarihan ka sa paggibo ka ini? Nagsimbag si Jesus, gabaanin do ang templong ini, asin papatindugon ko liwat sa laog nin tulong aldaw. Nagtaraman mga Hudiyo, 40 na taon an itinugdok ining templo, asin tulong aldaw mo sa nang papa tindugon liwat. Alagad ang templong buot sa bihon ni Jesus, iyo ang sa diri niyang hawak. Kaya kan buhayon siya liwat, narumduman kan sa iyang mga disipulo na nagsabi siya kaini, kaya nagtubod sinda sa kasuratan sa mga sinabi sa inda ni Jesus. Mga tugang an marahay na bareta kan sa tuong kagurangnan. Pag umaw sa imo, Kristo, matukaw po ang gabos. Diyos marahay na aldaw po sa indo gabos. Diyos, maray na aldaw man po. Ngunyan na aldaw sa tuyang sineselebrar ang dedikasyon, kapiestahan kan dedikasyon kan Lateran Basilica sa Roma.
So just a little background tungkol sa simbahan na ini. Ang simbahan pong ini, itinugdok kan emperador na si Constantine. As in, ini idinidikar kan Santo Papa kaito si Pope Sylvester I kan taon 324. So mangalas kamo mga tugang, mataka kamo taano ta ining kapistahan na ini bakong nakadedikar sa sarong santo. Madalas po baga kita nagsiselebranin sarong piyesta para sa sarong santo. Alagad ngunyan, ang sa tuyang siniselebrar, kapistahan in sarong simbahan, ang inaapod na Lateran Basilica. Sumahapot kita, taano tatig siselebrar ta ining kapistahan na ini. Ang kasimbagan po dyan, iyon inhulita, igwang kahalagahan sa satuyang pagtubod ang simbahan na ini. Asin sa kasaysayan mismo kan satuyang simbahan. Ining simbahan na ini, it actually serves as official episcopal seat kan Santo Papa bilang obispo kan Roma. Kuntik this Archdiocese of Cáceres may inaapod kitang katedral, ang katedral ta po baga, yaon digdi, Metropolitan Cathedral of St. John the Evangelist. Sa Roma po, an official seat, official katedral kan Santo Papa bilang obispo kang Roma, yan pong mayong iba kundi ang inaapod na St. John Lateran Basilica. Sumahapot man kita giraray mga tugang taano ta inaapod ining St. John Lateran Basilica. Inot na inot po dyan, ini kayang simbahan na ini nakatugdok duman sa property kan pamilya kang inaapod na Laterani family. As in later on, ining simbahan ini pinagdidikar sa duwang santo, duwang Juan na mababasa ta sa bagong tipan. Sisay ang sikat na duwang Juan na iyan. Si Juan Bautista, asin si Juan Evangelista, ang namumutan na disipulo ni Jesus. So yan pang istorya, kasaysayan kang simbahan na ini kung taano inaapod man ining St. John Lateran Basilica. Sa ebanghelyo niya tungon yan, mantang kita nagsiselebrar kay ining kapistahan na ini, na hinanyog niya to itong inaapod na paglinig ni Jesus kan templo. So si Jesus nagduman sa templo. Asin, ang naabutan niya duman, kadakol, mga nagpapabakal, nin mga hayop. Kadakol nin mga para pabalyo ning kwarta. Kaya, kan mahiling ini ni Jesus, siya naanggot. Ano ang dahilan kan sa iyang kaanggutan? Taano ta siya naanggot? So inot na rason po dyan, itong lugar na dapat gibuhon na banal, itong lugar na dapat duman nagpapamibi ang mga tao nakikipag-ulay sa Diyos, pinagdesekrar nin mga tao. So sa filosofiya po, saro po sa nanodan ko, sa pag-adal ko sa filosofiya, kanako seminarista pa, igwa kaming inaapod na termino na nature, natura, o kaya essence o esensya. Ang natura o esensya kan sarong bagay, iyan ang minadeterminar kung ano ang purpose kan sarong bagay. Kung ano dapat ang sarong bagay na iyan. Halimbawa na sana, ang lapis. Ano ang gamit kan lapis? Pansurat, pandrawing. Same with ballpen. Pansurat, an natura kayan. So kaya itong templo, ang nature kayto, esensya kayto, ang purpose kayto, iyon na maging banal na lugar kung saan dapat ang tao nagpapangadji sa mahal na Diyos. Alagad ano ang ginibo kan mga tawong yaon duman? Ginibo nindang garo marketplace. Garo tindahan. Kaya maintindihan ta kung taano naanggot si Jesus. Igwa siyang tamang dahilan kung taano binaliktad niya si mga lamesa, winarak niya si mga kwarta ng yaon duman, pinaraharali si mga hayop na yaon duman, kaibana ng mga nagpapabakal kayto. So that's the first reason. The temple of God was desecrated. And that is why Jesus got angry. Ang ikaduwa pa pong nakapaanggot kay Jesus, ikaduwang rason, iyon inhulita,
yaon duma na hiling kan mga religious leaders during that time. Naarap na kayo ng ginigibo kan mga tao. Alagad ang mga leader na ito, pinagtutolerar sana, pinapabayaan sana. Mayong pakilabot, dawa na dedesekrar na si banal na lugar na ito, ang templo ng Diyos. So maintindihan ta talaga kung taano, grabe ang kaanggutan ni Jesus kan mahiling niya kung ano nangyayari duman sa templo ng Diyos kan siya magbisita digdi. Ngunyan mga tugang mahapot kita, ano ang makukuatang adal sa kapistahan na ini kan Basilika ni St. John de Lateran, dedikasyon kan Basilika ni St. John de Lateran, asin sa satuyang binasang ebanghelyo ngunyan. Mga tugang, ito po ining praktikal na pagirumdum sa satuya bilang mga paratubod. Nakaipuhan niya itong tandaan, permi. So enot dyan, pinapagirumdum kita kan kapistahan na ini, siring man kan sa itong babasahon na we give due reverence to our churches, yung mga places of worship na inaapod niya to, arog ka ini, arog kang chapels, arog kang adoration chapel, asin mga lugar kung saan ginigibo ang pagpangadji o kaya pagsamba. So mga tugang, dai dapat niya to idesekrar sa paagi kan sa tuyang mga ginigibo ang mga banal na lugar na ini. Ang satong mga simbahan o kaya lugar nin pagpamibi. Ang makamundo lang kaya mga tugang nin hulita, may mga tao na binabastos ang mga lugar na banal, arog kan sa tong mga simbahan, arog kan sa tong mga chapels. So imbes na gibuhon na lugar nin pagpangadji, minsan dyan pa nagchichiris misan, dyan pa nagre-revoke, o kaya dai nakadispose magpangadji, yaon dyan ang iniisip, daw naga-attender sa Santa Misa itong mga bagay-bagay na nakakadistract sa indang pag-iisip, dahil lugod nakakapagpangadji ning tultol sa mahal na Diyos. Igwaman ang ginigibo, nagre-revoke sa laog kang simbahan, dawa nga ni igwang selebrasyon nin sakramento, arog kan sakramento nin Santa Misa o kaya Eucharistia. Kaya magayunon po ang enot na pagirumdum sa satuya kay ning kapistahan niya to. Kung ang simbahan banal na lugar, we should treat it as a holy place. Dapat ang satuyang hiro-hiro, pati ang satuyang pagbado-bado, ang satuyang gawi-gawi, dapat fitting o kaya suitable sa simbahan na linalaugan niya to. Nagirumduman ko lugod kay to kanako aki pa kaming mga magturugan pag binakalan ning bagong gamit, bado, pantalon, asin sapatos, ang tugon sa samuya kan samuya magurang, bago gamiton, siguraduhan na gamiton muna iyan sa pagsimba. So we give the best to God. I don't know kung parehas kayan ang sa indong karanasan, sa indong mga magurang, sa indong mga lolo't lola. But the wisdom behind is very clear. Dapat ang satuyang gawi-gawi, ang satuyang pagbado-bado, ang satuyang pagtaram sa laog kang mga banal na lugar, dapat fitting, suitable, akma o kaya tugma. So yan po ang enot na pagirumdum sa satuya. Ikadua po na pagirumdum sa satuya kan satuyang selebrasyon ngunyan, lalong-lalo na kan babasahon. Ang ikaduang babasahon tangunyan halis sa surat ni San Pablo sa mga taga-Korinto, pinapagirumdum po kita, nakita gabos, kita man po mga templo kan banal na espiritu. We are temples of God, temples of the Holy Spirit. Kaya po baga, kita po dapat dayta pinag-aabuso, dayta minimisuse ang satuyang sadiri. Anong bud sabiyon kayan? Dayta dapat dinidisikrar ang satuyang sadiri sa paagi ng paggibon ng mga kasalan.
pagkumitir nin mga bakong uyon sa kabutan nin mahal na Diyos. Taano, kung dahil kita nagsusunod sa kabutan nin mahal na Diyos, kung kita kumitir ning kasalan, na atian po kita. Lalong-lalo na ang sa tuyang kalag. We desecrate ourselves as temples of God. Kaya nga ani kaduwang pagirumdum sa satuya kan kapestahan na ini. We treat as well ining satuyang sadiri properly. Make it holy. Dapat ang grasya ni Diyos iyo ang nagpapano sa satuyang sadiri. Kung kita man nahulog sa pagkakasala dahil sa satuyang kaluyahan, igo kitang sarong sakramento kung sa inalilinigan kita. Of course, kan binunyagan kita, nawara na si original na kasalan. Pero kung kita may inaapod na actual sins, si mga nakumitertang kasalan, after tang mabunyagan, anong sakramento ang kaipuan ta kayan? Sakramento nin pagkumpisal. So sa paagi po nin pag-ako niya to, kan sakramento nin pagkumpisal, tinutugutan ta ang mahal na Diyos na linigan kita. We are being cleansed by the Lord, spiritually speaking, when we receive the sacrament of penance and reconciliation. Kaya yan ang kahalagahan kan pagkakaigwan niya to nin sakramento nin pagkumpisal na tinugdas mismo kan sa tuyang kagurangnan. Tanganing matauwang kita ning oportunidad na matugutan ang mahal na Diyos na malimpiyahan, malinigan ang satong kalag kung kita nagkasala, lalong-lalo na kung kasalan na mortal. Asin pa kapag natapos na magkumpisal, makapagpuon giraray kita nin renewed life, panibagong buhay. Panibagong buhay na nagigibo giraray kan kabutan nin mahal na Diyos. Maimbod na nagsusunod sa kabutan nin mahal na Diyos. So yan po ang ikadua na pagirumdum sa satuya. We are reminded by our celebration today that we are temples of the Holy Spirit. Lambang saro sa satuya, templo nin Dios na banal. Kaya kaipuhan na itarato taning tama man ang satuyang sadiri. Ani katulo pong pagirumdum ka kay ni pong selebrasyon niya tungon yan, tatibad nalilingaw po kita sa ecclesiology po kan sa tuyang simbahan, katukduan po kan sa tuyang simbahan. Manunungod sa satong simbahan, kita po mismo ang nagkukumposer o kaya kita mismo, we are the ones composing our church. Ibig sabihin, ang simbahan ta, bako lang limitado sa physical building, arog kang katedral, arog kang basilika na igwa kita digdi. Pagunata kaya pag sinabing simbahan, magduman ka ngaya sa simbahan. Pagunata, si physical structure lang. Bako po, kita po gabos sa katukduan kan sa tong simbahan, we are the church, community of believers. Kita po, what unifies us? Ang nagsasaro sa satuya, itong inaapodang credo. Diba? Yan ang binabasa ta, o kaya nire-recite, o kaya kinakanta ta kada Domingo. Anong credo na yan? Dua po ba yan? Either Nicene Creed, o kaya si Apostles' Creed. Yan po si pagtubod na inako kan mga disipulos ni Jesus, hali sa iya. We recite it. Taano? Tanganing ipahayag niya to ang satong pagkasararo bilang mga paratubod. Iyo ini ang satuyang tinutubudan. Nagtutubod ako sa Diyos Ama, tutubod ako sa Diyos Aki, nagtutubod ako sa Espiritu Santo, tutubod ako sa simbahan na sa iyang tinugdas, and so on and so forth. Asing kita po bilang simbahan, nagtutubod po kita. Naigwa kitang itinalagang leader para sa satuya. Igwang tinalagaan mahal na Diyos na leader niya to. Asin si Isayan, ang Santo Papa. Kaya po baga, we always include Him also pag nagsasanta misa kita. Pinapagadjita po ang satuyang Santo Papa bilang inaapod na bikaryo ni Kristo. So, yan lang po ang tulong pagirumdum sa satuya
kan sa tong selebrasyon ngunyan. So enot na enot, tandaan ta po, we have to treat properly our sacred places, our churches, daipag disekraron. Siring man, ikaduhang pagirumdum sa satuya, nakitagabos, mga templo nin Dios. Kaya, dahil dapat disekraron at sa tong sadiri sa paggibonin mga kasalan o kaya mararaot. Asin pangtulo, pinapagirumdum kita kan selebrasyon niya tungon yan, nakitagabos, kita po, miyembro kan simbahan na buhay na tinugdas ni Kristo. Pinagsaro kan sarong pagtubod. Kredo ning pagtubod na inako niya to kan kita binunyagan. Amen. Matindog po ang gabos. Ipahayag ni nato ang sa tong pagtubod. Nagtutubod ako sa Dios amang makakamhan, kaglalang kan langit asin daga. Asin kay Jesucristo aking bugtong niya kagurangnan ta. Ipinangidam muli kan Espiritu Santo. Namundag kay Birhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato. Ipinako sa krus na gadan asin ilinubong. Uminilig sa mga gadan, kanikatlong aldaw na buhay liwat, hali sa mga gadan. Suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa tuo kan Dios amang makakamhan. Hali. Mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parapakinabang ni mga santos, sa pagpatawad ni mga kasalan, sa pagkabuhay liwat ni laman, sa buhay na daing kasagkuran. Amen. Amen. Pamibi ning banwaan an sa tuyang paraligtas, nag-ierok sa buhay na templo kan sa iyang simbahan, banwaan na binunyagan na sararo ki San Pedro na sa iyang kasalihid. Sa pasabong kan Espiritu Santo, mabibi kita sama an sa tong sasabihon, kagurangnan, hinanyuga an sa mong pamibi. Kagurangnan, hinanyuga an sa mong pamibi. Tanganing ang simbahan sa bilog na kinaban, magdalubo sa pagkasararo, asin pagtubod, sa pagiging maimbod sa Santo Papa, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga nasyon mabuhay sa katuninungan, asin maglikay sa karaatan nin vengansya, asin iriwal, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang pusog na pagtubod ni San Pedro asin an masarig na kusog buot ni San Juan Bautista makamtan kan mga naghahanap sa Dios, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ipahiling niya to an sa tuyang danay na pangataman asin tamang paggamit kan simbahan na ini, ipamibi niya to sa kagurangnan. Hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga gadan maging mga buhay nagapo kan templo na daing kasagkuran, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Amumo na Ama, binangon mo ang hawak kan sa imong aki, ano mo rawayo na templo kan pagkabuhay liwat, kami na sa iyang spiritual na hawak asin templo sa daga, namimibi sa imo, asin naglalaom, na makisumaro sa pagkabuhay niya liwat, siya na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan Eucharistia, matukaw po ang gabos. Para sa kaungawan mo.
pamibi kamo mga tugang tanganingan sa kuha sinin sa indong atang maako malugod kan Dios amang makakamhan. Akoon malugod ngan kagurang na ng atang sa saimong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurang nan akuan sa mong atang mamatian mi an buhay asin kusog na panuga kay ning sakramento na sa mong inako huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapa sa indo. Asin sa saimong espiritu. Itaas ang mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Dios. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin matanos, asin dapat, asin minsan sain, magpasalamat kami sa imo Ama, Dios na makakamhan asin daing katapusan, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Nagpapasalamat kami sa imong unyan, digdi sa harong nin pamibi, kung sain binebendisyonan mo ang sa imong familia, sa samong pagbaklay pasiring sa imo. Digdi pinapahayag mo ang sa imong presensya, huli sa mga tanda nin sakramento, asin ginigibo mo kaming makisumaro sa imo, huli sa grasya nin pagkaburunyog. Digdi tinugdok mo ang sa imong templo, gikan sa mga buhay na gapo, asin dinadara mo ang simbahan sa kapanoan kaini bilang hawak ni Kristo sa bilog na kinaban, tanganing makaabot sa langit nun na syudad ni Jerusalem, kung sain nagdadanay an sa imong katuninongan. Kasaro kan gabos ng mga angeles asin santos, kami naguumaw kan sa imong kadakulaan sa templo nin sa imong kamurawayan daing tapos na nagsasabi, nani kananggalan banal, burabo din gabos na kabanalan. Kaya ini mga atang namimibi kami, pabanala ka ng bon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maginhawa kasin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuha siya nin tinapayasin pagpasalamat, binakini asin itinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi. Pagkuha niya manin kalis asin giraray pagpasalamat sa imo, itinao sa iya mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kaini. Taini an kalis kan sa kuyang dugo, kan bakgo asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakol sa pagpatawad nin mga kasaalan, ini pagibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Pagkagadan mo, kagurang na ipinapamaretan niya mo. Ang karabuhay mo iwan, ipinapahayag sa
kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imong kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan, an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kaibakan sa mong Santo Papa si Leon, asin kan sa mong Obispo si Rex Andrew, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kay ba ni Santa Maria Berhen na inakan Diyos, ni San Jose na sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos, na kaito pa nakapagayagaya sa imo, magkani ko maging kahiras, kan buhay na din kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Yesu Kristo. Huli sa iya, asin kay banya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Natukduhan kan mga nakakaligtas na tugon na sin pinatuod kan Dios do na kaugalean, nangangahas kita magsabi. Ama niya mo nayako sa langit, panalon ang ngaran mo, magdatong ang kahagdan mo, mangyari ang buot mo sa dagat, insiring sa langit. Ang samong kakanon sa araw-araw, itaon mo sa muyak ngunya, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muyak. Asin aray kami ang naraas sa sugod, kundi anawa kami sa maraon. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan. Warasan sa mga aldaw niya mo an katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasaalan asin manligtas sa gabos na kaporisawan, mandang kami nagahalat kan maugmang paglaom asin pagdatong, kan sa mong paraligtas na sa Yesu Kristo. Ulita sa imo ang kadean, asin ang kapangyarihan, siring man
kagurangnan, ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa Indo. Ang sa kong katuninongan, itinatao ko sa Indo. Ari paghilingaan sa mong mga kasaalan, kundi ang pagtubod gan sa imong simbahan. Kasi mapagkanigoa, na siya mapatulidong asin magkaburunyog, susog sa imong kabuktan. Ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurangnan, danay namapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarauhan kamo nin katuninongan. Peace be with you. Maluhod po. Uya ang kordero kan Dios. Uya ang nagpapara kan mga kasaalan kan kinaban, paladanan mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtarang kasana, asinan sa kong kalag, mauumayan. Matindog po. Mamibi kita.
Kagurangnan, gibuha, nan sa imong simbahan sa daga, magintanda nin kaligtasan asinin bagong Jerusalem, sa bagsik kay ning sakramento, lugod kami maging templo din sa imong kamarawayan. Amen. Amen. Matukaw po ang gabos. Asin pasalamatan niya ito ang sa tuyang celebrante niya, si Reverend Father Jason Gaite. Thank you, Father. Salamat man po sa satuyang mass offerers, Adonai's Love Community, Mr. Ariel Arcilia and family, and Mr. Edgar Ramos. Siring man po sa tuya gabos na yaong digdi na nakisumaro sa Santa Misang ini. Salamat po. Pasalamatan man niya ito ang satuyang collaborator, ang People's Broadcasting Network, sa padagos na pag-air kan Misa nin Banwaan na madadalan kada alas 6 Domingong aga sa PBN TV5 asin mahihinanyog sa OK FM. Madadalan man po ang Misa nin Banwaan sa Facebook live streaming asin YouTube. I-search lang po Misa nin Banwaan. Dahil po paglingawan na i-like, i-follow asin i-share sa satong mga kabisto, lalong-lalo na si mga nasa ibang lugar o nasyon na dahil nakakapag-atender ng Santa Misa. Salamat po. Asin matindog na ang gabos para sa huring bendisyon. Oratio Imperata, pamigbi, na ilikay sa mga kalamidad. Mamumuton na Ama, kaglalang asin kagurangnan kan gabos, an sa imong providensya, nagpapadanay kan kinaban, asinan sa imong kadunungan, nagaantabay sa kalikasan. Mapakumbaba kaming nagaarang sa imo, na ilikay kami sa nagdadangadang na paghuma nin bagyo. Nasangkoban mo kami sa gabos na katibaadan, asin pakulpaon mo ang gabos na bagyo nin buhay na naguhuma sa mo. Magimang kaming ligtas sa mga mamumuton mong kamot, mag-ugid kan sa imong kabutan sa gabos niya mong inaagihan sa buhay. Asin sa imo maglingkod, kaming pinaniwalaan kan sa imong linalang, may pusong nagpapasalamat. Uberhen in Peña Francia sa muyang ina, pamibian kami, kugusa kami kan sa imong manto, nin pagkamuot asin likayan kami sa gabos na kalamidad. Ini inahagad mi kay Jesucristo sa mong kagurangnan, kasaro kan Espiritu Santo. Amen. Amen. Nuestra Señora de Peña Francia. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Peña Francia. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Peña Francia. Ipamibi mo kami. Ang kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong Espiritu. Sinbendisyonan kamo kan Dios na makakamhan, anama sinanaki, sinan Espiritu Santo. Amen. Tapos na misa lakaw kamo sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Thank you. Lakaw sa mga dalanin tinakpan, si Jesus tarhon sa mga katawahan, harayo haraniman, paduman banwaan, siya darhon yato munyan. Ang tatarahamon na nadamo, ang dinapahay na nagpasong, ang murahohon nin pagkong puso, tanganin sa kapwa maglingkod. Lakaw sa mga dalanin tinakpan, si Jesus darhon sa mga katawahan, harayo haraniman, paduman banwaan, siya darhon yato munyan. Harayo haraniman, paduman banwaan, siya darhon yato